ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas a napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka ngaglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nubigbigat. Jakarod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pa nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wen nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa nga rod? Iso madanaganak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wen, ibagakan kwa na daytoy. Umay siguro man nandito'y library a pagbulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kanto lang nagananad. Anya ngay ita, ang mga nuagdadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka di nga aging galaang iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Amangan no ipaspas nagnabat ti agadal. Rumbang lang. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Adan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta, tinabayagan nga arapaap ko. Imbag ta nakaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi ka imay ah. Naka-download nga minan dito'y laptop ko dagiti kayat ko makita iti libro. Isumat lagayam. Adda nga min rumbang amaamuam. Anya ka di dayta? Apay kasla mariribukan ka. Agdadagsanak, Rafi. Masapul nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di ah? Amom nga agad adalakpay? Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatanak. Ibagak pa'y kada mama, numanugot na ngagkalay sata. Apay adamagampay. Masapul nga itakder mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan, no saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kayat nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye ka? Dayta ti maawatak kan kwa na. Agad adal pa'y nga min tao. Apay nga min adi kayo nakapagtapal. Among nga agad adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayat. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Haganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakil na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakil ko. Naungat ka di dagiti dadakil mo? Saan matkit di? Nam sigurado amasayer ti riknada. Numaamuan da ngagdadagsanak. Kat aga nakak to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asikati ama ti sikog na. Lepato mo na dya babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngumday jay a librarian. Mama. Ha? Librarian lang?
Sigurado anak ayan ayat kan ka, tada plano na abumaknang. Isuan na say-saya at nulipatamon. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, mama, kasanon ti anak ko kan kuana? Saan lakit di asikati ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno rumang ay ti biyagda. Apay, nakaawag ka. Di ka matumumayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga nupudno ti kunada, asaan asyak ti ama day time imitam? Anya? Kasta ti pagkita am kanyak. Ulbod? Anya nga iti amok, di ka matbambantayan ah. Hayop ka. Diyak laing pagarup akasta ka klase ti lalaki. Dap-dap pa ti babawik no apay anam-am mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti ama day tasikog mo? Hayop ka. Awan serbem. Asidag kala kumakanyak tatong-patungtaan kalaangan. Awan an kay tibayin. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak na isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Wani nga rod, ikarigatan na kanu nga isakad ti panagbiagda iti agbalintong anak mi. Oh, rumbang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan mo't no sana talaga asika ti ama. Yung panagrik na. Kaslat pudno ti bagbagana nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kayat nakalang apikutan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo. Ngam kanayo nak amapan iti library. Kat awan mo ti amo kasabali a lalaki iti biyag na. Oh, ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diya ka mo ti sawak. Rafi, lipat mo day diya babae. Mamirmiraot laeng. Awan maganab mo kan kuana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amudak ka di? Asino ka di, Basang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito ay, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-maysa ka dito'y Pilipinas? Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalagad ko kankwana nga adaywan na jay mamirmiraot, akaayan-ayat na. Podnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo tikas jay a klase ti babae. Basura! Kasta nga rin timbagbagak ka ni Rafi, tita. Ang kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan, tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarikam. Ha? Asino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gapota kayat mo ti lumungaw, iso aginargarim ti anak ko. Saan ka di? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko, aber. Ha? Ambisyosa ka. Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na. Da kayo kaditiin na ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Ha? Di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din nga awan serbi na. Sikat awan serbi na, awan babain mo.
Inawagak iti awanan bain kan awan Serbina. Tadi na amo atakdaran ti kari kan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kan kuana. Agsipod tadyak ni namnama. Akas jay gayam a klase at tao ti anakyo, nana. Iso siguro abastos? Taadda ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day dya babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la kumadita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita? Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kasla kawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adimang tuktok iti maiwaris nga Eric. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito'y syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan dito'y. Kay bagak apumanawon dito'y. Rombang laeng, tita. Ay, masapol nga gawaan nyo, ti magpapanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko, kat pumanaw dang agpaiso. Pulos, asaan ama ikariday jay a babae, iti pamilyami. Ikanyo iti kwarta jay head dito'y library. Tapno papanawon da adagos, tita? Wansang agpaiso. Tapno sigurado, apapanawon da. Madlawon ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangital kam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumat ti karmana, tapno agnakam. Anya ka di ti saan na kinayatgan ka? No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam mo kami pay laon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi? Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon titimak dagiti salsaltak. Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakal man akanayon nga agunoni dayta salsaltak. Amo pa yan ngay nupod no dayta. Ngam no maminsan, no anya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairanran hamay. Sa bagay, adda dagiti mairana. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulat ta, bakit? No isuti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Isu nga iliw-liwag mo lang dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amom ka di, ti babae? Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di tila nga ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? No mamirmiraot matlaang, sanon. Anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng ang mailaok iti pamilya tayo. Saan apulos ara aman tigimong. So nga imbaga kijay babae apumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang dito'y. Masurunak.
Pimanahungatan dito'y syudad? Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang a babae. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayak ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki adi na matakdaran ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na dahi di lalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang pet mo. Sige man nga rod gayam. Agsubsubali taktukan ka. Unay ka tagsubsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumuro takmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakada. Ay, imbag man ta si mangput ka, anak ko. Ngam, aapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda ma di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikogkan ka? Kan, babae mo't deta kaduam. Binaybay anak tinakasikog kanya, tatang, nanang. Agmano akman, tatang, nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Pakawanan dak ko ma. Adama di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Itay pa'y anadlaw ko. Sino ti ama ti sikog mo? Babae mo't deta kadwam. Binaybay anak tinakasikog kanyak, tatang, nanang. Anyan tigas-gasat mo, anak ko. Apay nga min, anak, relasyon ka, iti pagduaduan a tao. Diyak yung pagarupakas diya klase na diya tao, nanang. Tingamin dadto maalalaki. Nasamit ti sarita da. Isuasaan kayo apalilaw. Nasayaat da, no di da pa'y naalat ti kayat da. Agam no naaladan, pagtalikodan dakan. Ngam amin ama di nga aramid. Addan to katukad na, tatang. Saan ka nga agilunod, anak? Saan tayo ako kwa ti panagibales? Ay, bayam at ipasamak ti mangdusa. Iti asino man asaan anasaya at ti aramid na. Napanak iti library a pagpapaayan ti dang nga ngamawan kanumatan ni Chay. Imikat kat nagawidan. Agsublipay nga tayo, inton makaanak, mama. Apay ko ma, numakaanak. Adda ka di manan planom amang bulatsing kan ko na. Aday wam day Chay, tabastos ang makisasaw. Nasakit siguro tinsawang yu kan ko na. Iso abinastos na kayo, mama. Di mo man isakit day Chay nga ampang. Masuronak itimbagana nga dakano timmawidham. Da kayo kaditi dakdaka maatin natin mawidak, mama. Dinak man katawaan, tamasuronak lang. Di imbagayo kumalike mother-like son, ah? Apaman anay bagana, kat pinanawan na kon, ipungot ko kumankan. Imbag ta nasingpat dagiti dadakkel mo. Di da ka kinagura, gapo iti napasamakan ka. Manipod pa'y ubingak, jak idainik kan iti pagsakitan tinakam. Nagsingsingpat kan nagtulnugak kadakwada. Isugayam anasingpat ka, tanasingpat dagiti dadakkel mo. Malading itanaklaan, tanailaw anak iti tao nga awanan konsensya. Napatpatag ti kinabaknang da, ngamti ka sa saad mo. May salang asao ti dadakkel na, pinati namot idadagos. Saan nanto nga tatarigagayan ang makita ti anak mi? Diyaka mo Apay nga nga damat kasta klasin ti tao. Wan nga rod. No apay kit di anamati ak iti Karina. Ulbod mo't gayam. Kasano ka pa'y ita, anak ko? Di ka pa'y mo't makatrabaho. Mairaman ti anak mo akaasay. No awan ti agga po iti ama na asuporta. Inton makapas ngayak,
Awirin yun to tamapanak iti abroad, nanang. Isaganak ti masakbayan na. Adakan ka. Kastamot asaan abigbigan ngamin ti ama na. Daksagasa ti anak ko, nanang. Awan mapuutan na nga ama. Ay, saan asiksika ti kasta? Adudaan na ipas ngay nga awan amada. Ika gumaakto nga ikan itinasaya at amasakbayan, nanang. Tulungan da ka, anak. Uray awan ti amana. Saan tayo abaybayan ti ipas ngay mo? Agyaman na kada kayo, nanang. Sino pa'y ngay ti agtitinulong no saan ada tayo? Lading itak tinapasama kanyak. Pati da kayo, mairamraman. Katanya nga ron ngay. Kasta ti pamilya, anak. Saan nga imamag ti asino man nga agkamali, no di ka tulungan. Rafi, kailalaam ka di pa'y jay mamirmiraot at sinikugam? Apay ang nadamag mo, dayta? Saan ang maikarikan ka day jay? May salaang a librarian. Idinto na may sakanton a doktor. Kapilitan na lipatek. Uray na pintas. Tasaan mo't amay bagay kanyak. Kasta Ado dita, ti mabalin mo nga isukat kan kwa na. Di mo lang amin makita kat. Naayayok iti kinapintas da dya babae. Nagpintas tumot ngamin. Uray na pintas tamamirmiraot man. Ay, apay, tinak ka di makita. Anya timbagam? Jak nawatan. Ako mapantan iti pagadalan ko nak. Nasaysayat pa'y. Ijay mo ta talaga titurong ta, saan ka di? Joan, adda ka din kaayan ayat mo? No arman na, katsong batan ka, maadaan akton iti boyfriend. Nasao kanyak ti kadalam ngagnagan iti Joan. Ngadda ka no ijay abroad, dagiti dadakkel na. Wen mama, apay ka di? Di pa'y lakat iso tinaram mo, ngamday jay amamirmiraot. Anya kumati maganab mo iti day jay ababay. Nagpintas mo't ngamin, mama. Oray na pintas, tanababalaang tinagadalan na. Dento tasi ka, Dr. Canton. Di mo ka di ibain day jay ababay. No iti pintas, isupay lang tinakita kakapintasan, mama. Ngam no damaganda no anya tinalpas na. Anya tibagam. Nababalaang tinagadalan na. Saan ang may panakal? Mama. Katawan da kalaang dagiti tao anang ato itigkimong. Mawatan na ka di, ha, Rafi? Rafi? Mabalin ka di nga inton malam kat umay ka ijabalay ni? Adda ka di okasyon na maangay? Nangato nga minti gradok iti exam tayo. Iso nga, ag-celebrate ta. Wow, Nangato agpaiso tinaalam iti test tayo. Iso nga umay ka, ta uminom kan, agpa-take out ak iti makan. Saan ko ang mabali na paen ti Gracia? Narigaten. O sige nga, Rod. Namnamag ti umay mo ijabalay. Adda ka di pa awisam nga umay? Sika lang ti special asa nga ilig. Dandanin ti bakasyon tayo. Iso nga ag-relax tamat sagpaminsan. Okay, tay ko na kon. Madi apayan ti Gracia. Makalawas ako dito'y lugar yun. Agsubli ako ni Jay Syudad. Agyaman nakitiyo umay mo dito'y balay. Umay kanto manan pumasyar dito'y. Saan ka di apo masyari, Jay Syudad? Saan siguro? Tadakkel to ti tiyan ko. Dito'y aklaangan, ingana ajak makaanak. Inton dandani ka aganak. Umay kalaangan ija kaserak. Kadwaan ka amapan ija ospital no aganak ka. Ay na, imbaglakit din tadaka kanayon no kasapulak ti tulong. Saan ka di akasta ti agayam? Agtinulong? Sikan ti kasayaatan agayam, Jenny. Uray si kamat.
Sikan ti kasayaatan agayim ko. Rabiin. Ngam, ayan ni Rafi. Napan ka no ije balay ije kaadalan ng agnagan iti Joan. Apay anapan ijay? Addan sa kano selebraran da. Mayat matkit di, numaya sidag iti da ije akaadalan na. May mayat day jayan ngam ti mamirmiraot asin ni kugan na. Wan matkit di Nakunam, nga day jay Amerika dagiti dadakkel na. Adan tumat posibilidad na amapan ni Rafi ijay Amerika. Sigurado day ta. Uray da tayo mata. Nalaka maipag na ti papeles no adda ti umunay jay. Una, no makapanjay kaadalan na, mabalin aso marunong ni Rafi no maasawa na. Kat nalakan tumatan amakapantay jay. Agbalintan tumatan a green card holder no kaskasado. Nabartag ka ka din, Rafi? Sikan samet ti nabartag. No siya, kabalak pa iti uminom. Mayat pa ilang ti ayos ti harak iti karabukub ko. Oray siya. Kabalak pa'y mat. Inton saan ko nakabalan? Itulod nakton iti siled ko, ha? Tapno may mayat. Ituloy talangin ti aginom iti siled mo. Amangan no saan tanto na makapagna. Ama panidje no nabartaktan. Nasaysaya at pa'y. Adamot lamiseta kan tugaw iti siled ko. Intagaro din. Itugot tantin inuman tayo dyan. Sagay sata iti bote nga ala. Uray sagdudwata pa'y, no kabalampay ti uminom. Ano ko nagsitulo ka? Akin silid na ito'y ayan ko. Ha? Apay ngay. Kaabay ko ni Joan iti kama. Lamo-lamo kami. Joan! Joan! Bumangon ka! Joan! Apay ka di. Makaturog-turog akpay laang. Joan! Kita amti lang ata. Abay, di ka kadi makapungtot? Anya kumangay ti pagpungtutak. Nagayatan tamat tinapasamak. Sige, maturog ka kitin. Awan anyaman na kinkwana tinapasamak kada kami. Inturog na malin. Plano na kadida ito yung napasamak kada kami. Siyak lang tinawis na. Talaga aplinano na daytoy. Arakupan ka. Tapno saan ka pumanaw, Rafi? Agidda ka pa'y, ha? Bigatan, ngamawan pa'y ni Rafi. Kaawatan ang naturog ijay balay da Joan. Awagam taamwam no ijay anaturog. Sige, tawagak man ngagpaiso. Idi payla ko marabi kat inawagamon. Inawagak ngam di na matsong batan. Amangan numadamati happy-happy. Iso adi na masango asong batan ti awag ko. Itangaruden at ipanangawag mo. Amangan no adda na panan na asabali. Agtal na ka nga rod, tawagak. Hello, tita? Siya kung tinangsungbat iti awag yu. Tanakaturog ni Rafi. Dita ka di tinagturugan na, iha? Wan, tita. Dito kwarto ka naturog. Nabartak kami ngagpadpada. Kaya't mo asawan. Nagkaida kayo. Wan, tita. Agpada kami asaan mi nga mo tinapasamag.
Katanya nga ron ti aramiden tayo itay, ha? Kwa, tita. Saan pa'y nga agawid? Kasano ti panagadalyo? Di, agadal kami lata. Ang inton bakasyon, agkalaysa kamin. Di mo't kabulanam ita, anak. Wan tatang, aldaw laangan ti ururayak. May mayat numapan kan iti asidag ti ospital. Tapno asidag ti papanan numadanon ti panagpasngay mo. Mapanak nga rod ijay dagos ni Jenny, nanang, tatang. Tanarigat ti agbiyahi iti adayaw, no agpasikal kan. Irubot ko nga rodon dagiti gargarot ko amapan. Itulod na kan ni nanang mo. Ay, uray di talaangan pagurayan ti lugan, tatang. Kaasimot ni nanang no may pailang iti syudad sa agawid manen. Ang mamangan no aganak ka di tadalan. Saan pa'y tatang? Ti imbag at ti doktor kat duapay alawas. Agrubwat ka nga rudayin tapno siguradaw. Narigatayin. Oh, ada ka mo din, Vanessa. Aganak ka din? Kabulana kon. Ngam saan pa'y matket di nga agsaksakit. Imbag jay sakbayam nga agpayso. Adayumat nga min ti ospital iti lugaryo. Awagak to ni nanang numapantay di ospital. Tapno adan to kadwak ijay. Ay, wan gayam. Nakitak mo't nga kibkibin da Rafi. Kanji kanayon na kadkadwa a babae. Kadahalan na siguro day jay. Bayam no iso ti kayat na. Iso siguro ti kayat dagiti dadakkel na. Adayo anapimpintas ka ng mitidayja a babae. Ado siguro ti linaon ti bulsana. Iso nga uray saan anapintas. Anay ko. Apa yan? Agrupangat ka matan. Mapanta ka din ija ospital? Agsakit mat nga agpayson ti tiyan ko, Jenny. Sabalit ti sakit na. Aguray nga rod tamang para at iti taksi. Ne, apa yan na nagrupangat ka? Mapanta ka din ija ospital? Agsakit mo't nga agpayson ti tiyan ko. Sabalit ti sakit na. Aguray nga rod tamang para at iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbag lakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, aguray ka nga rod tamapanak mang para iti taksi. Imbag lakit din ta saan ka narigatan anaganak. Lalaki ti anak mo. Kinasyanak ti apo. Taam mo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka iti panggap mo ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimot amapan? Saan ka di aplano ta adu at imapan? Iso nga rod adam damagek no mapan ka. Tagid dan ta nga agaplay. Apaman ama kapigsaak. Irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslanto kat tay amok, anaungat ka no ti natumpungan na nga amo. Day ta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lata ka di plano yaw iti gayem mo amapan iti abroad? Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Nuan niya ti amo mapagsayatan yaw. Suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang. Kasano nga tatibiyag ko, no awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipod tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi, tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw.
Nalpasan timparamid tayo a clinic kan medical center mo. Mabalinan ngay loka tapno ado ti umay a pasyente. Awan mama, kuna kini Joan, adito'y kuman nga agtrabaho. Ngam kay kayat namat ija Amerika. Kasanukat adda ijay dagiti dadakkel na. Kunak no sana mapanijay, tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y nga agsikog. Into ka din o saanan amabalin. Day tangarod mati ibagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Isuan na panan ni ija Amerika. Di mun samot maiturayan ti asawam, iho. Saan ka no nagbalin a doktor, tapno agsikog lang? Aniya? Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa'y mat. Ingka man sabtan, taamang no simrum anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, mala, tayo naksabtain. Nuapay mo't ngamin nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay, kaasimal, tasumrulat ta ti kapsut na. Atun ti gastos ti inana. Kaskas di mo't lata, adi agbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamot amin asapol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit tindi gasgasat da nga agina. Barag kumamot no umimbag ti ubeng, tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga ubeng, nga managsaksakit piman. Masapul ang mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan, mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad, no dito'y ti umay da pagpacheck-upan. Kanadamat na pharmacy tayo. Dito'y da nagatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpacheck up. Di kaagdanag, mama. Jack bye-bye anti-clinic tayo. Hello, anak. Imbag tayo mawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela. Tapno saan amabannog? Leukemia ka no. Ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga, Rod. Masapol ka no amake mo. Sige, nanang. Ipaki mo yun. Ay, sige nga, Rod. Kasta ti aramidan may anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Huwan nga, Rod. Kasano nga tanawa anak dito eh. Saan kun amay paagas kun maipaki mo? Nangina nga mindagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbiag lakit iti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong kumamat ti amana. Awan serbi ti amana. Nasa umon. Talaga nga awan serbi na. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot tanday dyan nga ama ti anak mo. Awan damag ko kankwana. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. As asidag pa nga iti emergency hospital iti tenga ti syudad. Padasan ta kadi nga ipanti apo ko ta dita. Barang nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kano jay. Isu na lang tanangin na kano ti mabayadan. Ay, padasan ta. Barang no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rudan ti apo ko ta ipanta ijay. Adda ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo? Mapanda ka no iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat ka no ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunada ang nangina a medical center? Wan ka no. Barot maagasan dati anak ko. Ay, unay matlang nga rudan. Ngam no leukemia. Narigat samat nga agasan. Nang ro na no nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko.
Nabayag basiton nga agrigrigat. Ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam. Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagang ti anak ko. Idawdawat na, gayam. Marisa, pampanunot ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa dino nga taitan ti ayan na. Itian niya aga po, malagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat day jay a babae. Kat napintas met. Ne, siya ka lang. Wan mat, si kalaang ti saan ang mga yat iti day jay a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Nga adan sa bali a lalaki iti biyag na. Anya, imposible. Isukat nakit din ni Rafi, kat nataar ti anak ta. Nupudno nga ayatan ni Joan ni Rafi. Itulok na kuma ang maadaan da iti anak. Angam kita imadayon. Katawan samatan di panggap nang agsubli. Oh, wan nga rod. Anyamot tanday di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tayo nasikugan ni Rafi. Kaya't ko makita ti apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno adan tumatmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin nasidagday di ababae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikaskan kwa na amamirmiraut lang. Isuki din, ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di ka ti aputa. Agyaman na iti inted mo at ulong, Susan balasang ko. Awan anyaman na, nanakora. Agkakaaruba tayo, isuada tayo ti agtitinulong. Dakala tulong, dahito inted mo akash, balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan itinaayat at tumulong, nana. Kadagiti gagayam ko. Ken kadagiti kaaruba tayo asidadaan at tumulong. Agyaman na, balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti apok, kanda do mapayaka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, nana. Ngamin, ingkamang kunday to ije simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako unay, balasang ko. Oray ije simbaan, apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay, kat sidadaan da at tumulong. Uray makuna abasit laang atulong, ngamdakkelan abanag dayta. Awan, balasang ko. Kat agyaman ako, nay. Amok, nanakora. Agimbag ti apo ko yo. Hello, anak. Kumusta ka mo't tandita abroad? Nasaya at mo't nanang. Kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami kanitatang mo. Kan awan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang. Kanayon apang panunod ti anak ko. Basta agtrabaho kalatta dita, anak ko. Kat saan mo abay-bayan ti salunat mo? Wan, nanang. Uray da kayo. Saan nyo abay-bayan ti salunat yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wan, anak ko. Ahuwan gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipod ka ni Susan akaruba tayo. Kan adamot ng ted adad dumapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti apok. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wan, anak ko. Ket ala, aywanam ti salon at mawan. Diyak kayat nga adadakas ang mapasamak kan ka. Wan, nanang. Ala nga rod, anak, kastapay. Wan, nanang. Ket orayan yung tipawit ko akwarta. Wan, anak ko. Ala,
Agan anad ka akanayon. Rafi, saan mo ka di akayat ti sumurot dito yung Amerika? Sayang mati medical center nga imbangon ni Papa no panawag. Siga ko mati agawid dito eh. Tapno duwata namang imaton. Diyak kayat apanawan dagiti kabagyak dito eh. Sikat ti rumbang asumurot dito eh. Diyak mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito eh. Sige ka. No di mo kayat ti umay dito eh. Di takalat tangarutan. Taditoyak mat. Kasano nga rin ti arapaap ko maadaan ta iti anak? Bye-bye ampay laang dayta. Saan pa'y nga ita? Ay, jak to kayat nga agla nga alos siyang no agsikugak. Apay nga rin anak asawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, jak pa'y la kayat ti agsikug. Ninsamot Joan tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama, ibagbagak nga rin nga agawid din. Tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat. Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kayat ti agsikog. Dahit nga rod mat ti pakas da awak mama. Nasaysayat la ko man, no di kam nag-asawa. Pagbabawyam ti panangasawam kan ko ana, kasta ka di iho. Wen mama, iti da ito nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko. Kan, adda kumamat mga awag kanyak iti mamita. Ay, kasla kayat ko ngagpaiso nga da kumamat ubing dito'y balay. Ngam ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataangan taan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y ni Joan, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak matan iti ubing. Adda ko maaw-awir tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi kin ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikog. Day tamot ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay anak ikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikog. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Diyay lang kasasaad na ita tinapatag, kasanon ti masakbayan da. Bumaket kan lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no di dan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Che Amerika, tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga impaw iti anak ta. Medyo mayat man basitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawidin dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na. Kan inton nagkapsaut, maisublimanen di tawi. Ay, kasi mauta. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon na maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot. Tumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro, ti puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawid ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check-up na. Ay, oo, doktor. Yawid mi nga ro ti apo ko may. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.